Tripura hasteo kephek manwi bai hakchal khlaina bagwi podre pod bodolno drug awareness panda khlaima nukjago. Haiphano Tripura hasteo kephek manwi bai hakchal khlaima mwthak manlaiyakho. Haino hai Bosintanagar PS ni bisingo kwlainai Murabari kamio kephek manwi chana rang kulukjakya wngwi buini labar khona thangtwi manjakha Tiprasa khoroktham. Laithama salogobo obo hai kheno labar kwmaui tongo. Aboni bagwi waire wai borokno naichomkha. Paithago tini hinkhe labar khona thangtwi manjakha amchaini lukurok bai. Rubber scrap khongnairok wngkha Biki, Sano tei Bokto. Borok khorokthamni bisingo khoroksa kharwi thangkha. Bokni yago kephek manwibo manjakha hwnwi sakha amchaini lukurok. Tamo wnglaimani nongni kamio? Chini kami hwnkhe rubber sikok manjago. Rubber sikok. Bahai khe norok omtwi hai khe romlaikha? Phungo hwnkhe to katmel chaknarok phaimani bongno ah jaga nukbukha. Hwnkhe kai ah pore phone khaikhe ang thangkhe direct drop manjakha ta rubber khosoi tongmani. Hwnkhe phungo borok ek bag rikha hinwi sao manjagwi ta. Bo jaga phal norok swngkha? Phal mani to kaham khe sachung maya kho bo jaga phal. Hwnkhe noni yang wai kwbangma no omtwi hai khe no kwbangma thaini no kwmai tongo. Daily kwmao, kwbangma thaini no kwmao. Hwnkhe kamini borok bachaui omtwi hai khe naichomma yagulo manjakha. Manjakha. Boni logi rogo tamo rok mankha? Drugs kaisa mankha, syringe wngkha o dajak, bike o dajak. Bike o. Bongni mung rok khe kami rok khe borok? Bong kami hwnkhe masa khe Murabari, tei masa Badrai, tei masa Gohori. Mung bongni? Bokto pho masa Bokto hwnkhe tei masa khe tangkhe bumung Sanu, tei masa Biki. Biki hwnkhe to khar thangkha khobor manwi. Dosra mo tabuk. Tamo kwchangna muchung nini sak chalai rokno baksa phekjaknai manwi rok bai kwrwngjak hoitoba lam kaham o hamna bagwi tamo kwchangna muchung? Ang khe bongno kwchangna muchungo, omo hai ta wngthu, borok bong future ni bagwi wansuk thu. Omo hai ta, omo hai khogwi manjagwi opoman wngwi tamla ba guardian bo bung thango. Sate sate hwnkhe gram bo bondam wng thango, o jaga no para ni sikok manjago hwnwi. Omo hai ta wngthu, o samung sitra yakarwi kisa kaham wansuk bai thu. Lam kaham o phai thu. Lam kaham. Nini mung? Bapi Debbarma. Nogo kwrwi. Hwnkhe bo tobo ano oni jaga tei berai haio hwnwi sao, guri haio. Mane ang bini logi hasa haya, bo tobo ano sili sai tongo, bini logi tongo hwnwi. Tini norok khe boni khe hai khe lukuni borok bai romjakha. Bahai khe lam kaham o himwi da manjakha na lam hamya twi? Omo to lam hamya no. Mane lam hamya tamo no lam hamya khai norok omtwi hai khe butok khaijakha? Rubber khogoi. Ha? Rubber. Rubber khogo? Saboni rubber khok? Mane ang to tini khogya, tini khogna haimani manjakha ta. Saboni bagano khok? Oble ang saimaya, omo bo saimanai. Bwswk khoka? Kaibwswk khoka? Sidda khok na scrap? Scrap. Tamoni bagwi norok khok, omtwi hai khe? Ha? Tamni bagwi khok? Ang to khogya, ang khokmani mane Phalapur sim thango. Hwnkhe nongni norok jeta khokmani yagulo drugs bo manjakha hinwi sao, suji rok manjakha hinwi sao. Ang yago manjakya. Hwnkhe obo khe norok yor sana bagwi da khoklai? Drugs nana bagwi no omtwi hai khe ma khogo, hai je bole na? Agi nakha mane tabuk naliya. Tabuk mas kaisa rok kai tongkha yakar mane. Sanu Debbarma. Kami? Badrai. Badrai.